أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن جهنم كانت مرصادا. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngempela isihogo indawo yobuhlungu nokukhala nokugedla kwamazinyo. Akukho ukuphumula uma ngabe usesihogweni, ayikho i-break uma ngabe usesihogweni. Lalela-ke, ngelinye ilanga isihogo neparadise ziyakhuluma. Isihogo sitshela iparadise ukuthi mina ngiyindawo, mina isihogo sitshela iparadise ukuthi mina ngiyindawo yabo bonke abantu abazikhukhumezayo. Mina ngiyindawo yabo bonke abantu abadla imali yabampofu ngokungemthetho, abadla imali yey'ntandane, abadla imali yabafelokazi. Mina ngiyindawo yabantu abacindezela abantu abanganacala. Mina ngiyindawo yayo yonke inhlobo yomgulukudu nomalgaju nababulala abangananembeza. Mina ngiyindawo yabo bonke abantu abenza yonke inhlobo yobusathane ongayicabanga. Ungabala wena mthakathi, ungabala wena mbhongculu wezisu, ungabala wena mhushulu wezisu, ungabala wena zifebe, ungabala yonke inhlobo yobusathane ongayicabanga. Ungabala abantu abangakholwa, ungabala abantu abalwa nabantu abakholwayo, yonke inhlobo yobufebe ongayicabanga, yobusathane ongayicabanga, abantu abaxabanisa imindeni, abantu abangamamenemene, abantu abangalimeli iqiniso. Sisho njalo isihogo sithi mina ngiyo yonke inhlobo yabantu abanjalo. Ungabala abaculi, hey ungabala yonke inhlobo yezinto umdali angazifuni, abazenza bazi ukuthi umdali akazifuni, kusho isihogo. Iyaphendula iparadise ithi mina ngiyindawo yeyihlupheki, mina ngiyindawo yalabo abathukayo, yalaba abazingelwayo, yalabo abasongelwayo ngenxa yeqiniso. Mina ngiyindawo yalabo bantu labo abazithobayo, abamesabayo umdali wabo, abazinikelayo, abamela iqiniso even if li against bona. Mina ngiyindawo yalezo zihlupheki lezo ezigconwayo, ezibhuqwayo ngenxa yenhlupheko, zibhuqwa abantu abenza umcebo ngendlela e-wrong, abenza umcebo ngokubulala abanye abantu, abenza umcebo ngokuthwala ngey'cubu zabanye abantu. Mina-ke lithi paradise, mina angiyona-ke indawo yalabo bantu labo. Mina ngiyindawo yalabo bantu labo abaqhoshelwayo ngomcebo otholakale ngendlela e-wrong. Ngiyileyo ndawo leyo yalabo bantu labo-ke mina, kusho iparadise. Umdali ulalele, umdali uyazitshela uthi yes, wena sihogo uyindawo yesijeziso sami, kanti wena paradise uyindawo yenjabulo yami. Bonke engijabulile ngabo bazoza kuwe, bonke engingajabulanga ngawe wena sihogo bazoza kuwe. So my brother, my sister, ngempela isihogo sikhona neparadise ikhona ngempela. Ungalingi ukungabaza lokho. Wena ongabazayo, wait until you die. Uqala mawufika ethuneni ukubona ukuthi isihogo sikhona ngempela nezulu likhona ngempela noma iparadise ikhona ngempela. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.